Oh, nanglitum ke ladak labangso Good Friday katalon ke nanglitum ke ladak kopi amondoli abang lo ne ho? Itum dak ke Diphu Sorong Hangtui Assembly of God amondoli lo. Nangli labangso mondoli along ke don ko-an do ne? Itum mondoli aphai ke don 28. Don 28. Ante nanglitum la don 28 ke edon pen ko-ansi nanglitum kachirung lo ma mate mondoli pensi bardet lo ma? Itum mondoli pen adon si kachirung. Don 300, han idin. Lapen labangso a Good Friday along la kadokave la don 27. Nerkep. Don 28. Labangso arat abangphu ke ongdung ko-an pensi nanglitum kepador? Itum kom khorot pen lo, tangka kom chot masi he, masi phak-ok abang lim 25, boiler lim ni. Boiler masi ni. Pador chot lo. Te nangtum labangso Good Friday along katalon nangtum thangta akasik sak ave bo? Ave, itum ha aningve Christmas pen aningve pen Friday arni anta itum mesen nangkok lapen pini Easter Sunday anta itum mesen me-et pen okran ta lapen kero karcho along ta methun me-et pen kero atum along anta ba puting along ta mesen pen. Nanglitum la aluhi chopha pon do ma? Itum aluhi pha pedal lo non abang ke. Ipen pu alam lo nelitum sodak abang ke, ningkan abang ke chon pha pon bom lo pini abang ke itum khorot pini kiri six tang do masi itum speaker abang ke pha pon pedal lo, itum dak local si itum pini Arnam alam ta chepedor ponlo, chethan ponlo, akecheng pen pini kejut an la kethom kethom bong anta. Itum mondoli abengkar pensi pini ke itum Arnam alam ponlo, aji ponlonglo, mesen pen, alangli than mesen pen itum bang putin ta karju atum along tame, bang putin aphan ta ning thelo neli ta, ning chir bidun chine lo pusi. So, pini aso mon ke. Te nangtum labangso Karbi Anglong kadokave Christian atum an aphan nanglitum ning cheparong alamthe nanglitum ithe thini than tha. Itum lahelo ahok lo, pini itum Christian mate Christian akorte pen alangphan Jisu Khristo abang kekroi asong an ke pini ke itum ke Karbi Anglong chot ta kalilo, pirthe adang along ta itum ning arong lo. Alang abang akhai tin along tame lapuson Jisu Khristo itum kithi nangji, itum adai pen apot, itum apap pen apot, pirthe chokche pen apotsi Jisu Khristo ke arnisi ako kepethik tang aron ateng pen alangli pran chipini pulo, alangli labangso Friday arni abang ke alangli akesung kechak lo. La kopi apot ma lake ilitum aphan alangli kithi pen apot, alangli kesung apot pini itum reng longlo, pini itum akejok longlo. Lasi itum ke halabangso Good Friday abang ke lasi pini ke kemesen arni pu halaso alam ta itum chini damlo itum Christian atum ke. Lasi akhai tin lapen Karbi Anglong arlo a-Karbi arat atum tame kekroi asong an ke pini ke ning arong pen. Athema arnisi Friday arni ke malomso apor ke itum aning duk dolo. Athema Jisu ke itum aphan kaike ke keja abangsi malomso apor alangli krus athak pran chipi nangkoklo. Setame malomso apor pen ako pini jo thom ni thom chok ke pini Easter Sunday alangli ako itum arnam kereng thulong apotsi la kekroi asong an ke Christian atum ke pini ning arongsi pini kechok yun amei tame amondoli tin ta chepathiklo lapen ning arong pen kero karcho amei an ta talon longlo.